Agi Mas Xasam. Ummattah Walaytitih malah bura fre Heele Barsale Qoborol malxiin takkeh tan taddeeralay walalen. Koronah vayrasah baanah yenen maxal akkalahay inontih ke alaacah ay faafeh angeexenin faddintah tanimi caddowtem. Amerikay Facebook oloy daffesa sugteh tanih tan cokol ogosseh tanimi caddowtem. Masa gaddaleh ini kattatatowbuk. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Sini kadxukuy kattatah sugtenem Daagi Mas Xasay naharsi daagu fanah gaxeyyom. Sillih tanimi Cala Abdulqaadirim. Ummattah Walaytitih malah buray fre Heele Barsale Kobodoloy malxiin takkeh tanih tan taddeeralay walalen. Tahalay federal dowlatak 2010 kenammay liggidahay oso tanam miizaaniyat faatixsaanamay geothermal gaddih daddos yaysiiseeninke electric transaction madcuunuhuy dayyoweh inih kukta fulaleh tan dongololoy faatixisen. Racteh tanih tan frey takke taddeera kaadukoy waqtah inih ammay tanimma kaadol addaffakoo takah ban innahay tabsen. Malah buray morooton ke baxaaray dimoy 6 biliyoonih birri oso tanam miizaaniyatah faatixseenih daddos bankih kapital dadlisoonuh walaltonnah illey garsan. Naharsi malaak Abiy Axmaday Facebook golellelle daffeyseh yan innalay Itiyophiya 4.25 ruubakay baaruh sarfi akak geytah tanih tan murtitteh fanat zeyti yenih animi caddoysem. Zeyti murti yaysubukeeninke keefaanamih garsititey 3 miliyoonuk daga takkeh tanih tan cunda bucuraleh tanih tan bucura badde angalaleemiti yaabem. Takka immay way kennih Itiyophiya maaco zeyti fayyele xaddoloy 4.5 tanih tan baaroorak tiyakteynay kennem. Boolol 90 ke koona gaba daga takkeh tanih tan baaroh addah manfacatalasah inihan zeytey 4.5anah yeninimiti yaaben. Kulli sanatalay zeytih tawceh tanih tan lakcoy 400 miliyoonih doolaarak daga yakkeh yeninimiti yaaben. Cafar Rakaakiyak naharsi sacal masa kaddale awwal Carbay laceenike 20nayto waqsiisak farmoy tatrusem. Tatruseh inihan farmoloy dowlat dastuurol diggewteh tanih tan agat ke agattinaneh xeelo abinalesiisaanamih itaamanek inkihey elle maxallan faddinta iyyem. Tonnahay sugteh tanih tan siyaasat diiloh gersoy madca dagar ke elle madcaanah ini dagar yakkeenimih gerso massowtan faddintah taneemit yaabeh naharsi sacal masa kaddale awwal Carbay ayyuntiino ke cidaddol luudoloy sugeh inihan tacbi inkihey inki baaro kinnookoy, inki baaro daylo akkuukoy, inki dowlat ke missoyna akkuukoy kimaalik galtitte massosnan faddinta arxuk farmoy tatrusem. Tonnahay dimokiraasi siirat nommaysaanamih katok sugteh tanih tan xooxittey cadliinon manfacatih katok sugeh inihan xooxitte massowtan faddintamay kassisem. Tah massowtuhoy inkeh elle nangixellen faddinta xaagid kinne arxukoy yaabem. Tah xaagid kaadoy keesen dagarah taama akke waytanke gaanun ke baarod daxayrih ittaama kinnookoy tahalay inki mogoyakuk elle taamitaanan faddintah tanim naharsi sacal awwal Carbay diggoysem. Itiyophiyah bisom marxo tacabit xulus waytah tanin kaadukoy yeeregen agat ke missoynah taamah tuddiclasiisaanah ini wacdi kinnih tanim aariguukoy tittalleh elle nangixellen faddinta arxukoy kassisem. Laceenik 20nayto nassa kaddeh nan wacdi kaadukoy kimaalal kaddinitaanam dibook hinneyay micem fooxah diggoysaakay galtitte kaaduk massoysaakay tittallih gaxaak inki mogoyoloy Itiyophiyah bisom marxo diggosnan faddinta arxukoy kassisem. Itiyophiyalla mangiina federaalizm diggowuhoy Inkih maxalnek faddima arxuk naarsis aalmassa kaddali awwal Caarba ta turseyham farmaluy caddoysem. Awayh duraddayh tanih tanna koronah vayrese habaanah yanin kalaluk daqutooy madab caafiyata Ayfaaf yalaay barsaluk inawntike alaacah hangaaxeyuk taami taanam faddintah tanimi caddawtem. Idris Adam addaffakoot aallele. Inawntike alaaca caafiyat daxarsimahooy waktik raddih tan koronah vayresih kalaluke lawsis tattabataay madabinu caafiyatih hanaawi diggosaanamak garxitih waanamaay faddintam. Abcaalam magaalah dhiinisooy inawntike alaaca caafiyatih daxayrel taami takaay geytintam. Caafiyat fanteenitileey alaacah aftabih taamoomi madabinoh tanih tanih iyyat xattimakaay inawntey alaacah aftabooy lehyan uddurul abakaay tambeh tanih tan alaacahaay aftabih direkik awqukuy geytimaanam. Ayyam alsat namaati, alsal alsal namaati. La u affar alsak, uun alsa maadeeni, geer sagal alsak namaati. Uri sagal alsa, duma sagaal sugti, uri hawaqsanat ke sideex alsa. Damce caafiyataha, wo daydayhi lakimike ma yabbira. Wonna wonna qaxtaamak mece. Cimmoh aftabukeena habba hanah ini wakkukke kudur ayyanah usun ellen tikekel ayyanah ini innalan tikekelukuy. Gaxisakaay sukkanahna wak sagal hayto halsa maadanah ini saaku. Sagal hayto halsal. Meterresha hirba tukkel keni hana. Duma luksige yani ambiyaku waawi duma anna xayla daggosay yani tacbikem gufayaay. Kaaduleytay ama isin macanda yoonaay mangoh tanih tan dalkatto taytamaateh taniki. Nasaakah yakkeenih yani ninna. Kaaduleytay anunniha cimmo barad yuktah kaanamay taa ukaaki dimmiremaya. Kaddam mangoh yani ambiyakteetit marada. Soolimiyan jimmirahayna. Ilaa sagaal fana baqsuunaha kafa hurruy aaw kale marahay sanatkii sideex alsa. Baahayini hal cuuba kittibaataka ka baahay. Aftagi xaagida kaddan keen tan sime mece kaadu. Urrul mece humama asoosama baahana. Anna bas duma yem lakiimamik basar. Uma biyaku waka huma baahan. Duma cundarra karbak geytimak yem biyak. Akna gayyakken bas. Kemma biyaka yamaatin. Abcaalam magaalakaay distrikti hosbitaalakaay sacalahyan Gifti Cali Gilsaay inawntem alaacah caafiyatahaay madabino caafiyat Ayfaaf axayuk elle geytimaanah ininim yesxessem. Alaacah aftabim alaacah caafiyatah tambeh gidihem alaacah kaddam faddimahyan aftabuk innih tanim tahalli siddigem. Caafiyat hukka yabbeenina yoo kikkira kaadu faddinta tan aftabik kaagi hayyiti. Ina kaadu cabali tet harta honne hinamay kaadu raba fana tet beeta tan xaagina ka tet kalalla gidiya. Cabali manga luksugteki, cabali dagna luksugteki. Wa kiki tasuya wa kateki. Wa inke teti kalallan dunnama caafiyat fanteena tamaate tan saat kinnim sabiti. Suway mini kattata kimbisa ila dalay fana caafiyat tangaraw yallen faddatinta. Nanu kaadu akki amaate ini saata hagal aftabuk ini naxim baritto dikini naxim. Inunti baritto naxim kinnim sabiti wa aftabuku ti edeni hinim kaadu tahay taha. Mangoh tani tani talla kinitita keni kalallan dudna harku. Alaacah ini aftabu daltani haka horisna daltani kaadu fooxa fanna harsin beyte geeri haka tamaate tanina. Absisna baritto keni naxim. Abcaalam magaalah dhiinisokooy sacalahyan Gifta Xaahir Xasanaay magaalah dhiinisoh gubat tanih tan awdoodilim inawntem alaacah caafiyat daxrisoonahooy caafiyat hanaawih merraxsentat antificukooy elle taami tak geytimaanah ininimike alaacah aftabooy yaxenimih uddirih dirikik awquk geytimaanah ininimi kassisem. Caafiyat luddala yaysihyan Ayfaaf yanu ayyunti miceheniyan Ayfaaf geehu barabar salim xalitteta baggeytimina. Eddeddeyi caafiyat ugugusih taama awdoodil garaka barabar salim uddura ayyunta gaaboosak. Ayyunti caafiyat Ayfaafa elle faddintan geya gidihi barabar sale ugugus taamuma baknemete. Eddedde inonti ke alaaca raba daggosnu kaadu inonti caafiyat fanteenan ildaltuhu. Barabar sele ugugus taamumi abak geytimnah yanamay. Toh kaadu maysasa amballayuk tamaati macnahay mice caddol geytimnah yanamay. Toh dubuk hinnay kaadu awdodil dubuk hinniya magaala Dinisoh caddol kaadu awdodik bahneenan inan ayyuntallih kaadu caafiyat konferensi. Abaka ayyunti caafiyatallih heni mabla. Nagay fayya kahin tannay mice yayse heni hanay fafgiya gidih kaadu barabar sele maxal bak geytimnah yan. Awih udduroy korona vayresi fidhidhkem lowsisihey yontaxewwe henihyan cubbik ugutakay madabiino caafiyatih ayfafah yontaxewwe henihyan hange cakku lehenimey tambullem. Kinnih ikkahay COVID-19 sababahay madabiino caafiyatih ayfafkem daxayrey barsale kattatkem cokol edde faddah tanihtan uddur kinnukoy caafiyat fanteenitke caafiyat miraxsintitteetay madab caafiyatahay dumaak abak sugeenih niinihenen canaawikem taama elle diggoosakay ayyuntih caafiyatih canaawi diggoosaanam faddintah tanimey tambullem. Asaaku kullihmu ayro kayrolu edde anfacetiilen faddinta sana. Haystan sansarulen faddin. Gabattiilen faddin. Ahimiitoway kull ayro daamanta fan. Cundaaniiti ahala ahal. Cundaaniita amala eglah dissiima kullikkin. Eglah dissiima. Aduye dammay siiftana, cunda suqwa waka hayya haysteeni. Wala aliili taansu. Aliili ta haysteeni siifa. Kulli mara. Irgitak. Wokkelelle naarsiti. Edde inficiswe ya dooci haki yoomeni baadol de yaame dooci wonna tani tani. Utta wonna cidde sissukuku. Kalas hayya hanan fadde. Abeeniki inkinna misinka xak hane kol. Miftaxtine gaxtin. Misinka xak faknenetekeki numa bammanko. Si gura hantala ya bammanko. Tatiyala kaddam ikonomi xadduru di ayna mala kaddan taama faddinta hiyanamay. Gubaay daga maxlaanama kalas. Biyak sababa payni gaba carsi akkeenim hin. Doolata yanama, lubak nooko, kacayti nooko libak. Kacayti nooko ka lubak nooko ta waqti. Doolata kake yanama, leg agabat leelemi, agabata gira leema. Gira kake yanama maxay. Qaanun daga raaciyaara xad haanaya. Qaanun daga raaciyaara. Toy sabata qaanun daga raaciyaara xad heewi doolata may doolat yakki miyan caalama. Sinan digaalaanama inkine hiddigille doolat miyan caalama. Fadhe doolat yaddagallemi digaalisiyyik duddikaa kadda hooba wana. Maxay yaanamay. Sinam inka umaanima batay. Umaana batam dago maray. Dago mari laakin wo umaanel tibba keeniki yeniki mango mari akmi. Mango mari umeyniti wo umeyniti tarxewen kentekeki wo dago mari mango mari akmi. Mango wadarinki wakraka yakminna ko yakmin. Cafarti Cafartunna yaamin fadha baqa. Giraw bisse xaddanna. Xadda silah giraw, gira baadho xadda siitanna helle yaamin waqti. Tu yaana min lechuten. Num Cafarti Cafartu maanina gira diku, gira birtaka kuudhe wayye. Giraw bisse, saro bisse, gira to saro baqol hayye, xadda siitanna helle yaamin. Tu yaana min lechuten. Macna salaama yaana. Takki fana siitanna gira. Duma doolata hane kalaka tanna macna caalamaha model yakkeyan siirati adda adda gadhaqnimeetimi, tasaako doolatni kena wacdi gohuk mangi dikko sinaamani fadditamay. Talafoonu fanah gaxennuhu talafoonul kaaduku caafiyat biirokoy lakimi kalalih cidda sacal gifta Waasic Sadiq leh angaara wallennuhu itahal kaaduk barsaluku COVID-19 sabab abakay madab caafiyatih luudul takkehtanih tan tammaxoogit tamal kaalleh angaara wallennuhoy. Hello, assalamu alaykum. Wa salam. Gadda koogaxsa gifta Waasicuy. Kahta middigehtanin hoy dur COVID-19 maxaa baaroy baada xaddol hanga kahi xenih geytimaanamay. Ahak dacutu, madab caafiyatih luudul tambullehtanih tan xooxittimanna lali faggeytin tarraka kay xaddol. Gaddagay, kahin kennaha raka kay xaddolu. Barabar salehtanih tanana COVID-19 biyaak sabab sugeya. Barabar salehtanih tan, ta xaabitteetaati maxaa dubuk Cafar hinna Itiyoobiya hinna caalam caddol baraabar salem xaabitteetaati baahak sugehi. Wo kama ko COVID raddih ta wacdi COVID taatak waytah tanihtan especially wo barsalu kabak sugeh hinan hinantiki alaaca fatih xaagiida. Kattat keelo sis faddami sabbataha dubuk COVID el hanga xekkaha takken faddisintah tanim wo vulnerable group kakenna hinantiki alaaha aziyakat kaddam biyaakitelenne neysi kakellaha ine sugnini. Wo sabbataha keeni faddimah yan faafiya yakken faddisintaana mala hangi wuxuyya haytihi rakaakak caayfat biiro baraabar salihtan 34 dacaaray koona magaalah diinisolu abaggeytimtah. Wohu waqtima kakabin hinnini national xaadiluwa COVID tanihtan wacdi wo si adam mangaaki wo si hadudu caayfat fanteenaani baraabar sali carakur rukaa gabu tamaatihtan wacdi wo bih waqtima yakken bixtah hinna ikaad cross contamination kaddam yakken bixtah wo tabaata bulu yak sitta tabaata bisaanan bixtah yaani hin sukteemi sabbataha national xaadilu bixseeni yanin guideline ya macnaatuhu wo hinantiki alaaha fanteenaanili mannal ken daylisnan faddisintah kattat keelo sis tekkek dalay xaagida tekkek aftabi xaagida tekkek institutional fanteenab meyne abaana hinin dalay xaagida tekkeki mannal kenab sisnan faddisintah keenin xeen faddisintah dhuku wo kattat keelo sisili wo federal caayfat maraku beheni hiyan sanada Cafar Afar gaxisa hayni sexualize hayni 34 dacaaray koona magaalah diinisolu rakaakak caayfat biiro herga geddet hi cukolke faddimah yan kattat keelo sisi cunda cunda caayfat xarkooktike kadda kadda caayfat fanteenaani hospital ke taddaanugu baraabar salihtan cukol baktimeet macnaatu caayfat maraaki buttadde inna gaxatihi uri kinni wo nahaytu butta kinninihi cusibi kinni hinne amba haygeenihi wo li faddamah yan cukol ken xarku ogeytimeni wo sabbata aftabi xaagida wo sarran hadikaadu kattat xaagida federal xaddol elle ken faddisintanna kakeyyeeni hiyala waqtima bahaynihi barsaluku kattat keelo siske cukolu keeni faddintah tani keeni abaggeytin macnaatu hiyanama inantiki alaaca caayfat baksiisan. Marxaba, barsaluku acat dukkutto hin tabakak fadam maxay galli maro hegla teyyeeceh tanihtan caafiyat baadak caafiyat hegla teyyeeceh tanihtan oytiyan warrayteh tanihtan yooma haddatay. A korona sabbataha aftabo beekala caafiyat fanteenaanik taddeereh tanihtan alaaca laxalfik dagarabtan takkehi yaanamihti oy teyyeecenu sugenik makkacuku barsaluk ni rakaake xaddolu daxarsittoh diina inki gubul kaddan geytima waytaama kamakkacuku angagayyuku a daxarsittoh diina haddaffan gufaanamih gersit sinik maxa xeela? Gaddagay kaara sukunnahu baraabar salihtan ummattaaki ummattaaki umma aki rakaake teetasenanten ummattinna inu extension program teetaatino maxa forecast abaan heni mango macnaatu gide abi aka gide hinun edele abi aka kada gide ala abi aktili ana mango yani oyti teetaati kakta mango hu galli maro hegla WHO xaddolu laakin ni rakaake xaddo dala extension program teetaatani ala kaadu kaar sugennaha ni rakaake hotspot priority 1 kaddam cabaray masaamu culul leni heniyan Ethiopia xaddolu leni heniyan rakaake teetaati national nature gino timete heniyan taabi teetaati kaddam illa raddih tanihtan rakaake teetaati ki rakaake aktena akka amma wo faddintah tanihtan affaafe teetaati keenihi extension program teetaati hayya haynihi kaddirata waqtatir hena yama xeelalluhu screening malnutrition massaamo waksiisaka inantiki alaacay taysaadeh inantiki idaacatan inanti waksiisaka 30 fire koona magaalah diinisolu screening abni kalah kaadu xeemaaki ke buxukki ke polio nanna tanihtan daaki teetaati kaadu radile hiya ahmiyesitani sabbata baraabar salih tanihtan asad asadir adu dirriti adun yanan suti macnaatu wa aftabi xaagi national xaddolu Ethiopia xaddolu laakin wo wacdi amma COVID-19 radimi sabbataha dagum solisinihi awa kaakininihi aftaba bilonu yani mihtenihi yamaatihini yan ayyamak dabbahanama caayfat malaka okeni inki adun yanini program yibbidemi sabbataha wa aftabat xilino laakini wo faddintah tanihtan affaafe teetaati macidda leggatuk tekkek kuwi sarraan hadafta bul carak tekkeki wo ille keeni faddintah keeni hillina xawaynah nindala adunno hiyano macnaatuhu wo sabbataha oka baraabar salihtan ikkeda xeemaaki yani Oromiya rakaake altani Amaxir rakaake altani Cafar rakaake altanihi wo ille akken faddi maqsud teetan udduruku dagum Utti mekraateni, laakin awka abennoni programa kah nibbidem sabbataha. Tit abennohoy inanti kara ħaagis tugahteki, elle faddem matahten nala, wo keni faddimah yanih yan affafaya, ayfat le luddaka, ducuriyat ta tangara ka abakay, ducuriyat ta laffafaya ka keni, wo sukti heni yan programa, interruption ka gire wa annaha kattat kelu si sok le keni abaka, ken kattatna awka aftabi ħaagidaha firiji tetatiki, wol ke 70 ke 90 firiji hinna tanimi, 30 ke Affar daaray, kona magala diniso fana, wo bissa hani awka yamati hena yamata, tedda bisin maanatu install ketabenno, wo affafay kinanti ayfat tetat sittat betatan ħaagida, macidd screening kadu, kah duksugenna wo macidd alfokka abanama, kah duksugennaha, kakabnihi sittat basa, COVID tama, COVID yimete ya, walaylay timete ya, waksugen hinan tamu mitnek bodda haytamaka, program elle suge hinenala, elle giddannaha, wo bixisni hinani hinan checklist hina, psychosocial, wo mihrat lelay wo ayfat aro ħaltaniya, didekka hay, wariggitekka hay, le tama elle faddimtan kahabtannahay, wo isarran adi kadu, wo baalumiyai kadu, dawata ke silah gabata kaheni, gabat tabbidehiya, elle faddimtannal kadu, affafa kahat hennaha, barsel hankikin xuyya haynihi, Telegram ala, group tetateni, kulli dacala, birok management mira hisa yan erga, doktor, yani, Yasi yani, abbahin ay sheknoru sa'ultin ke heddanuku, mira hisa tani tallan gittetatli, kattat kelosis keni habaka, elle faddimtannala, yani, kattat kelosisi, inanti ayfata, elle naxennala, yayse yan program abba duggenna hiyanama. Maxam, ahallihi, away hiddura kah tamiddigehtaninnaha, kana maddi xula geytintahtanih ta waqtikinnuku, casolla kemih luudulu, naharsi bixisinik maxa xeela barsaluk, alootay faddintah yammatah. Ka wuhu kadu, health aspect ke ayfat le luddaka, taktena kinni misabbata way, karma raddil yani himestani, karma raddah ta wacdi kadu, caso ke kolera kak meysinna nanimi, wo sabbata rakaka ayfat biro, WASH cluster ke micin bittu glali kadu, wo xatabta inna gaxatihi, barabar selehteni tam bixataka maanatu maxa dubuk COVID-19 hangin xeeki, salafak nitat kan biro ay tan sabbat hay, wo sabbata hay corridor 70 ke xada araya, risk iltani tan caso takku, kolera takku, wo dacure tala, yani bar selehteni tan, aw cadik, wo haggar inna tanin tekkeki saran cadi kadu, social mobilization ihtamay faddintah hiye tekkeki, wonnon natanni, niyeke wo micin bittu inglalike, dacuriya tanna gaxanihi basa, aw cadik wo hangi xuyay, kattat kelo saka habnannaha, maxay saka habnannaha, kef yakit taytama, nanti ke ala ayfat, yani kaddam edde biyakti lana maanatu, wo kabakkaku, mega project teta telle taniya, side haytur rasuke, ini haytur rasulu, wo ayti kala kadu elle, baqe elle fidida heniyan. Dacuriya tani misabbata waro ħala, le beniki le wasakhat le, wo sarra ħale kadu le ra'iso saro ħaki le, tana ro ħal kadu le ra'iso gaxto adi, mosquito yani le tandarri misabbata, kayni kaddam yani, biyak rade yani misabbata, waro ħala faddimah yani yan, riccitinna kadu nifo, kemikal nifo inna tan tekkeki, kayni isara takayan tf'inna, in sifani mi ħaagida tekkeki, wo sarra adi kadu, wo haggar ke, wokkel saytulle ke, wo ummatta kadu mega project tetati, mari tetati, wokkel faddimah yan affafa keni. Lek tekkek daaxul labana rax tekkek, inactimah roxa tekkeki, keni yan sifeni, keni hawa adi ka kadu sannaha, task force ka hadisne yelino, wo task force health and nutrition desk sittatay, kullu ajal sannan goru hawa kadu barsaluku, ayfat malakaka, yani yan afkana geddamaha, faddimah yani yan non COVID activity ma isa dabak suin hi caso takkuy, wo isaran hadi HIV takkuy, kolera biyak takkuy, inki kattat kelosis hangi aw cadi kah yani faddisin tama la wakka hangi kah yani sabbata, nan basa, guddira kak mara hinna maanatu karma haddura wakka ati tan sidi, haddura ini baru karma lo itab hadaga kradda talle, akil defelis sinin batwi tami sabbata, kattat kelosis tama barsaluku dihi, non COVID, yani COVID akko ay tahtan biyak tetati, raddu ay tahiyaha, hangu xuyya hayni genna hiyanama. Gifta Waasic Saddiq nih taxitana waytah kul sale gadda ku gaxsan. Isagina ħadiro. Gersi daaguffanah gaxeyyo. President Donald Trump ayyuntiino rattimalluk sugeh hinnihan mablal issooliseh yanim caddewte. Jaamica Damneh dayyo isele. Amerikah President Donald Trump ayyuntiino rattima migaano lulluk sugtirebu kal ta madca tawcuhuy islikatuk faatixiseh. Ta madcay Facebook ke Twitter wagette dagurti akah lowsissanake Facebook ke Twitter gaanuunu lakah issirtintanna ab ta madca kinnim caddoysen. Donald Trump ta madcah mawca islikatuk elle faatixsekil ayyuntiino rattihimami lowyse lakkis inni fantiinaanik sugtiyaanamiyyin takka immeyay gaanuuntu taadgoy ta madca gaanuunu loggolge waytuwaytah tanin diggoyse. Gaanuuntu taadgo elle tas cassinnalay ta madca oggolgeytuhuy ta madca faatixissa dagurti ke kalah tan cadili dagurtih gabahassa golli faddiiman baddacisen. Tatire jumcatah Donald Trump Twitter ruube oytih gubalay Twitter missoynay Donald Trump abeyaabakay asmat kusac fada yaanamih farmo rubteemiye kamakkacuk tamaate dooro Twitter gabah culsa bel yaanamih weca dayyoteh geetinta. Baadal mango mari edde yantifece ayyuntiino rattimamik tiyakteenahan Twitterey Twitteret yantifece mari ruuba farmoh gubalay ta oyti asmat kusac fada yaanamih kutbe tamaatemey ta oyti asmat sinni oyta akkiy tonnah kaadoy diraabakin oyta takkiw akkinnin Twitter fantina diggosse. Tohu kamakkacuk tatire kamiisehey Chaynah doolatak guume yabbidhey koronah vayresi kugtuma Amerika kinni adxuk ruube farmoh gubalay COVID-19 wagittaamallitun oyti asmat kusac fada iyyaanamih kassisi Twitter fantina tuktubeh tanin tamiddige. BBC daagih daxiina geynoyte elle as cassinnalay Donald Trump baxra miliyoonuk daga yakki mari Twitter guubul kaakataata. Itobbiyal warray hinnihan 24 saacotah addatay cabli fokkaca kakbeeneh hinnin 1011 yakkeh yammarakay 131 numul koronah vayres geytimeh hinnim caafiyat malaakay iseddige. Tahlay Itobbiyal tahan fantitatay vayres elle geytimeh marih cadaday 960 baxaaray gufe. Geytimeh hinnihan marka addatay 109 Addis Ababay, inkinum Cafaray, nammanum Benishangul Gumuzoy, 18 Amaaray, baxaranum tonnah Oromiya kinnih tanim caddewte. Tonnah kaadukuy ta vayreset inkinum rabeh iyyanamey caddewte. 457 gaxnah nawk Aasiyah tayyaarah aviation awayh uddul cidaddot cabih addat geytimeh hinnim caddewte. Maxammad Xaahir addaffakot allele. Aasiyah baaduuday koronah vayresi tetedde culusih geytimah yan gibdaabina geddamahay baaduudak Carab mirrayti abeh hinnihan sooloy gaddama Turki culenti kasaarah addatet culusih geytimah hinimti yaaban. Gabbi cadih Kuuriya caranguba cadduluy naba Carab mirrayti safarlukuk sugtih tanihiyay awih udduruy mirraytuk taama 150 baaduk aviation industry dayuttuurih addatay dumaklukuk sugtih tanihtan wiilo fanahay andabbilimi hakkal sugih hinnin takkay immeyay industry taxaddu fanahay amaati waytih tanimi kadda boolay kinnih tanimiti yaaban. 하반기 지금 국제 Baaduudakay ma Turki culenti lafetili gibdaabinake tacbih addat culaamakay gabbi cadih Kuuriya eddi anukuy Carab mirrayti safar fakakka geytimaanah hinninimke vayresi lowsis gabay culusih geytintah tanimi takkak yaabaanah hinnin Pasifik Aasiyay safar cimmisih geytintah taninke New Zealandike Australia tonnah kaadukuy baaduuda fanahay haadiya cimmisih geytintah Hong Kongike Chaynay safara baanam cimmisih taninke tahay baaduudak tellemuh angagoyahay fayyale caddoylem. Takkay ikkahay baaduudak addak iroy afaak adda fanah takkih tanihtan fade gedhoy fokkaacul takku waytah taninke baaduuda tonnah kaadukuy cuggaane dari fallih walalakay tayse caddu fanah gedhaana mala taamituunuwaanah hinnim Al Jazeerah daagih oyti yas cassim. Dagar diigi daaguffanah gaxenno Maxammad Ayyisun Cambaalah kattaattinik lakalaan dabbenno.